Khatung keplai sobre Jisu Kristo nungbai jotono khakaham yaphari paidi जों दिनै kaidini kok kisisa soलोंलायोनो दिनै paidi जों khologlaiano 1 Corinthians chapter 10 verse 31 to 33 1 Corinthians chapter 10 verse 31 to 33 ang puriwana hake norok mungsa suk samang khlaipano chapano nungphano norok bebak samang kaitor lobjakna tui ke khlaidi judai rok buini borok rok tei kaidoni motha kebo tekto nangjak ya tui ke tongdi ang tongma tui no norok bo tongdi ang ani bebak samang bai jotono no kha hamruna nayo borok motangjak thung hinaise ang sakni kahamni bagui khlaiyawi bebakni kahamni bagui se khlaio elembo poriman bisingtei kaito sono talke hamari khlaiten oro sawo bebak Jepha khaidi ne kaitoni mung lobjakna tui khlaidi jesupano जों khlaithung kaitoni जों sasani bagui se जों khlaitai rajniti phano khaiteng lekha phano poreteng samang phano khaiteng khetao chakri phano khaiteng kaito lobjakna tui hesi ke bahiki kaito lobjaknai bono जों ma sinai जों kubuino kaito no mankha kubuino जों mutangjaka nung kubuino sakno hainei wansogo Jisu Kristo thino bai ang mutangjaka ang sukno haw sogi sinai nung wansoka angke nung kaito ni जों sasani bagui se khlaita जों mutangjak ni yagulo bo o sungsaron जों tongwi tongo piaba salsa जों sukno haw sogi nai piaba tabo जों tong je Jisu Kristo phayasa ba जों o sungsaro yakari thangyasak जों o sungsaron tongnai be o sungsaro tongmaningka kaito ni mung जों sasa khlainani bagui se kaito lobjakna kaito ni mung lobjakoni bagui se ang o sungsaro tongmani so bahai ke जों kaito no जों sasa khlainai kaito ni mung no जों bahai ke lobjakna tui ke tong khlaimano जों bono जों wansok thai actually kabang ma lama tongo जों kaito ni mung kuchugoti sanani ba bono mung lobjakna tui ke जों tongnani ba bono जों sasa khlainani bagui tabok chini janija chini o sungsaro chini janija position tong je jaga tongui jeba position phanangteng aro ni tuino जों kaito ni mung no जों sasa khlaimana tabok nung khetao samang khlaika nung samang bukhabai samang khlaidi nung hai nung chakri phano khlaidi nung buini khetao phano samang khlaidi hai phano bukhabai je nugjagwani borokno phunukmani tabok saka sakable khayo bisingo khaya obahaya jepro bui nai tongo baksa mo haike ang khanao agerogo bui rokno samani buini rok kokbo muni rok na hola angke baksa soitan baksa tongo daba mang nungui tongo ge nokphang tong pro simisi samang khayo nokphang kri kha ke daba mang nungui tongo obahai rok ke जों Christian rok obahai nani kokri je jaga tongibo जों bukhabaino जों khlaitai bui naitheng nayatheng जों bukhabai khlaida omo haike se जोंनि chini bisingtui borok rok Jisu no nuknai ge Jisu ni mung जों saknai bahike male borok siu o borok Christian o phonale buisai juda na kaha samango ge bui tamani bage omo hainka wansuknai ge bo Christian ge जों omo haikene Kristo ni mung no जों sasa khlaimana boni mung no जों lobjagroi mana tabok rundi nung mungsasuk jagani nokphang ningkule tuma khlainai baksa nokphang tongo buino bahike joto masak kamai chawi narukno tabok company rok tongo bahike no samang khlai rok mano nung kokba company ni samang 10,000 aje khangke nono 1,000 ronai borok omhaisi busuk nini kamai naruk mano asuk no borok sungsani borok piaba Christian rok nung company malik khangke omhai ingthai kri buino kokba hamjak ma bai engke borok samang khlai angke borok kutuknai honai podre pod khlai ge जों Christian rok ke omhai ingthai kri bukhabai hamjak ma bai ke जों
मा तंनाय of course strict मा तंनाय नों हायफानो जों हाजाक माने मा फुनुकनाय okay borok rok nini bisingtui Kristono sininai hege Kristono mung lobjaknai hege jefro nung nukhungo tongkha ba nogrogo tongkha afro toma kok salaifro kaha kok thai rokno samung mane ব্যবহার khlaitai tabo rondi baksa khuk haya per hai signal pu hai pu podre po salayo hai pano Christian ro omo hai khuk rokno per thai klei hege baksa jaga rogo chung nugo nukungo borom rolai mani krei walai laigo bulai laigo omo hai Christian ro ungthai krei nukungo hajak lai borom rolai cher lai jeng tong thai ke omo hai ke जों tongkha बै lobjakna tei ke nok rogobo jefro जों mani khuni rokno kuchung ke ri rokno berawi akongwi kahake tonglai haini sita pita hangke बै toma hanai omonde Christian hangke जों Kristoni mangno जों sasa khlaimaya tabok nung samung tangliya seller ri rok thitheliya mani rok khuhuliya hangke nini bisingtui बै Jisu Kristono nahormaya Jisu Kristo mane haya khe nukjaknai hingke Jisu Kristo ni mung lobjakya nai Colossians chapter 3 verse hai thangai Colossians chapter 3 verse 17 Colossae chapter 3 verse 17 ang poribana rohai ni sau norok Kristoni bisingtui apa kaito no hambai rututui norok joto khlaimani abo Kristoni mungui khlaidi joto samani abo Kristoni mungui sadi nung jepan khlaidi abo Kristoni mungui khlaidi buku bai phanangthang kok samani phanangthang samung phanangthang yak bai khaimani phanangthang haifano Jisuni mung bai khlaidi okay Jisuni mung sungsa sanai bagi baksa boro omai ke wansogu Kristo Jisu motha girja nok bisingo simisi hani bagi boro girja nok ongkha khangke natural khukti musulaibani chengsinai haya holaibani chengsinai ge nije musuktui tongmani chengsinai ang agerogo nugu khoroksa mijurokno especially ang mission compound nok tongpor roko tomanai boro girja nok hawani sikangke boro to khoni chakra ge khoni da khoni khiklaiye girja nok haw ge girja nok ongkha khangke khoni da pui secret bahai girja nok hawani sikang secret nungnai ge yang konao thangai ge teisa nokhai phaiprongke nungphiyo to omoya girja nok simi kaitor kaitor Christian Jepha Christian kaitor Kristo Jepha chin loge tong ge kaitor jungno Jepha kuthar kufur kuchung khe tongthong hnoine Bible haini sao kaitor mondir ba nok tharo simi tongya ge nirok porini mano samung chapter 17 verse 24 o kok sajak ge Paul haini sao bahai ke kaitor no sungsasa khlaiman abono bo samani tongo example roi salangmani tongo gesung bonung wansuklayono kaitor jotono o sungsaro janija khlaithai sini khlaithai jungno berkha te jungno position rokha o sungsaro jung jotoni janija position haide baksaba bufani position baksaba busaini position baksaba bihikni position baksaba busa bahnok buta omai ke podre potong ge omohaino sini je position no tongui jung je kaitoni samungno khlaimani omo khlai ke obaikeno jung kaitoni mungno jung sasa khlaimano ani bagi Bible sawo nirok porini mano Colossae chapter 3 verse 18 by 19 not masa o hi khonjak nairo noro saini ko khnadi omono kaitor nayo okay busai rok no haini sawo o sai hanjak nairo noro bihik no hamjak di borok no mane khuk sitra ta borok no amo ta khlai di bitter towards them mane khata nangrodi nisa
Getabo orot tamaisa hi khonjaknai rok no saisani kok khanadi sai no yapari tongdi submit to own husband जों hi khonjaknai rok tamang Bible o kok sau obo ang banagui samani kok ya Bible sau bwsai no bwsai tolao bane bwsai no borom roi tongkha ke kaitoni mung jungsa sa ngi mano baksa tongo bwhui bwsai no haino je nangtui no khukper bwsai no sak nangya kokba baksa rondi bwsai ni sai samung tangkuk mano bwsai ni sai aje kugu bwsai ni sai gyan ganang phanang kuk mano pora ganang phanang kuk mano ke sak nangya ke Bible o sao bwhui hongjanai ro bwsai no sak nangya ngthai borom khlai thai ke bwsai hongjanai ro ke bwhui no hajak thai ni jok kaijak mani sikang o kaisa hajak maya kaijak bwsama wi Jepha no thuyasak hajak man ma hajak nai ke bo mami mui thogliya ke hajak liya haya ke tamo hasinai te mui amorok mairok kahke sunga rungya ke hajak liya haya je panangteng ma hajak nai ni jok ekena kaitoni mung jungsa saklai man ke chrai rong ke Bible sao buma bufani kok nadi ma phani kok nadi ma phani kok na khangke no boni bisingtui kaitoni mung jungsa sangu Colossae chapter 3 verse 20 o sao chrai rok numane phani kok nadi ma phani kok khanadi omo haike se kaito le tong thok jago khatung jago niso okay kok ma khanai okay tak kok nung binoro samang khlainai tongo afar roko to Paul suimani jorao manai seleng tongo ge ora aro haini so seleng rok ke niro nok phangni kok nadi nok phangni kok mane nok phang ni kok nai to ka ke ning kaitoni mung sung saklai mana getabok sung chakri pan khlai ka government ni ge sung government ni kok na thai ge nang tabok nini chakri khaimani jaga nini kotor officer chongjak tongo aro ni kok school o khaiken ge headmaster chongjak tongo ge boni kok mana thai ini kok ma khana thai obosai Bible o sao ge sung umhaike kaitoni mung sung saklai mana borok muni shoni tongmung tamaba borok muni shoni nature जों जेफानो खायो sakni bagui sakni sarthokni bagui जों buini bagui asuk wansogya phiaba जों Christian rokno ke kaitor omodagebo sakni bagui simita wansogdi जों borok muni shoni tongmung boni omo tongmaba जों Christian ungmani pore Jisuno mamani porebo o tongmung jeni bising tongui mana phiaba Christoni bwsa ungmabai जों abo hai tongmung no जों khibena nangnai जों buini bagui se wansokna nangnai Christoni bagui se wansokna nangnai bahai ke bono Christo to mano bono जों wansokna nangnai obo hai ke khaikang ke kaitoni mung जों sasango ge kok khana mabai जों kok nawi tongmabai leader ni kok nawi tongmabai जों kaitoni जों sasa mungno जों sasa khlai mano tamone mole kaitor kok nanai borok ni bisingtui samung khlaio hani bagai जों leader rok ni kok nawi tongkhangke jini bisingtui jabuk mo thao phano hundi जों leader rok ni kok na khangke kaitor jini bisingtui kama sungsa samung khlainai ge omo haikena boni mung sungsa sangnai bari boni bo kama sungsa samung khlainai mane tamba jini bisingtui kama sungsa samungnai o kama sungsa samungkha tamanai phola kama jagrokno boni thani tubuwi manai Israel dofarok borok kaitoni chongjak borok kaitoni special borok kaitor boroni bisingtui kama sungsa samung khlainani musungjago phiaba borok kok naya angmabai kaitor o samungno khlaimalia borok hani bagai Bible o sao borok kaitoni mungno dera rokha Roman chapter 2 verse 24 bo haini sao sabari kisna alibana Roman chapter 2 verse 24 oro haini sao elem bago hai hnei sao norok judai rok ni bagui se buini borok rok kaitoni mungui hamya sao norok ni bagui se nirok ni bagui se kaitoni mung
dera mani ingka nironi bagui si tamani mala borok kaitoni kok nalia tongna renglia sak musuk ti tongka geseng bo omo haina sak musuk ti tongka ke jeng kaitoni mangno dera ro nai kaitoni mangno dera ro ke jeng kaitoni mangno jeng sasak khlaimaya jepro jeng kaitoni kok no poito sau kaitoni dage manus dage matui jeng tongo boni mang jeng sasak geseng je position phano tongto kaitoni mangno jeng sasak khlaimano boni bono poito khlaima bai boni kokno poito sawi bo naimatui tongma bai geseng boni jeng sasak khlaimano engke jeng sakni musuk tui tongsinai o sengsa nino nahui tongsinai engke boni mangno jeng sasak khlaimaya jepro borok ro bono siniya rok bono siniwo boni thani bokrok bom yasku sung aprusi jeng boni mangno jeng sasak boni mang kusugo tisajak engke takuro bukro ang bono jeng sasak khlaibani bagui boni mangno kusugo tisawani bagui pastor ong nangsinai hai ong nangsinai leader tongo nangsinai haiya je position nang mothani jotre se chikon kupa nangteng nang khlaimano kaitor nang tuma khai nang leader ya bona ya nang tuma khai bono sina nang bukhabai gojanok tmangnai dulamang tongmaha bai geja phainai rok obo hai ke bukhaba thak yang nai nei bukha khakawi nok pharla hangke bono bo kaitor muito tongnai omo bo nang kaitoni mangno kuchugo tisamani